Ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe, Barundi, Barundi kazi, aho muherereye hose. Nk'uko bisanzwe, muri kumwe na Fleury le Patriote, wa mwuzukuru wa Ntare Rushatsi Cambarantama. Ndabahaye ikaze. Muracumura mugahagera aho Imana ivuga iti: "Urashitse ku isimbo y'inuma, aha sinihangana." Hageze ku cyaha c'uko abagabo n'abagabo barongorana, abagore n'abagore bakarongorana, iryo nivumwe Imana ntishobora kwihangana. Ndabasavye mwebwe Abarundi, twamirire kure emwe tukigira umuvumo twese nibara. Uro yaje ngaha avuga ngo mu Rwanda ngo ni Sodomu na Gomora, ngo kubera ngo harimo abatinganyi yita u Rwanda ngo ni Sodomu na Gomora. Yibagira yuko natwe i Burundi ari Sodomu na Gomora mu kintu kijanye n'ubusambanyi. Reka ndabibumvishe mu vyumvirize. Uno mugabo avuga ngo mu Rwanda ni Sodomu na Gomora, muce mumviriza na meya w'Ibujumbura nawe avuga ati mu Burundi ni Sodomu na Gomora. Hariya Isodomo na Gomora babivuga kubera mushira imbere ubutinganyi. Muri Muha ndazi ko akajagari du sexe hoho na kaga. Hariho n'umuntu yifitiye ishyirahamwe yagize recrutement des filles, donc nta kindi bakora atari le sexe. Aho tugeze muri Sodoma, ni Sodoma na Gomora. Igisagara twafashe drapeau ubu n'abagore b'iwacu tusigaye tubatinya. Murabona rero. Okay, twese ngira twavyumvise. Hama mfashe kano kanya kugira nongere njinjihure nkuruguture kino gipfamatwi, ino ntakebwa ngo ni Chimamanda yigize karahabutaka mu gushaka kusivya canke gusevya canke gucafuza igihugu cacu ciza c'u Burundi. Chimamanda n'abagutuma, ino message ibashikire kandi muyumve mwitonze, mutuje, udahuruduka, udahababuka, udashwa baduka. Wumvirize ino message ngomba ndaguhe ngo ndagusigurire utuje. Kimwe, mu Burundi nta butinganyi, nta homosexualité yemewe. Ica kabiri, mu Rwanda homosexualité iremewe. Ndasubiyemwo, mu Burundi nta homosexualité, kuryamana umugabo ku mugabo, umugore ku wundi, mu Burundi ntivyemewe, ni sacrilège, cambo c'umukuru w'igihugu. Mu Rwanda kuryamana umugabo ku wundi, umugore ku wundi biremewe. Ivyo ntitwirirwa turabitebako kuko uwuvise amakenga ndabashiriramwo amajwi ya Kagame avyivugira, yemeza ubutinganyi, abwemerera mu gihugu c'u Rwanda. Twebwe iwacu mu bihano turimwo gushika uno munsi, umukuru w'igihugu yaragerageje kubisigura, birimwo igituma twafatiwe ibihano. Mu bihano twafatiwe harimwo n'ico igihugu ciza cacu ciza c'u Burundi canse gukoresha canke kwemera ko igitsina ku gabo kuri gabo babana canke igitsina gore kuri gore babana. Mwakoze vyinshi ku bakenyezi mu Rwanda kandi mufise ubusho bwinshi. Ndiko ndibaza, mu Rwanda LGBT, ubutinganyi, burahawe ikaze muri kazoza? Sinibaza ko natabazo wabajije, ariko ndibaza ko nagitahuye. LGBT. LGBT, homosexualité, ego. Hama baratwenga. Ubutinganyi ntibigeze buba ikibazo cacu. Abantu isinzi, isare yuzuye abatinganyi, barahuhera, bamanika utudrapo bibashimisha. Kandi nta n'umugambi dufise wo gutuma ubutinganyi buba ikibazo mu Rwanda. Mu ncamake, turabuhaye ikaze. Isare yose irakungera. Rero wagipfa amatwi wowe uza gucira inkonda ku ndongozi no ku gihugu cacu ciza c'u Burundi, wewe nyene wagipfa amatwi Chimamanda, wewe wibaza ko uvuze. Abantu bahungabana, wowe wibaza ko uriko urakorera sobuja hariya, noneho ngira ni kumusabira, kuko hari igihe atonagaruka. Ndazi ko muca mugaruka mu kuvuga ngo nta, ngo twese niyo nzira, niyo nzira. Mbwo hariho umuntu avuye ku bantu baruhuka. Ibyo byose ndaza kubigushiriramwo. Ndakwereka Abanyarwanda bamwe bamwe bavuga ati turarindire n'ubu amabuji no guspakinga, tukagira iminsi mikuru, imiji tubamwo ntituzoryama. Kongo hoho urabona ko baheruka no guserebura bikanze ko yoba yagiye. Rero uwo mubosi wawe canke abo bagutuma baraguhenda, haba abari mu Rwanda canke abo ba Pacifique n'abandi, baraguhenda cane. Banakubwire rero wa mugabo we, nk'uko uza imbere y'abantu ukaza usokoza, ufyeta iminwa, kumbure nawe ngira urimwo wararonse akadiri ko kuza uratingana. Mu Burundi ubutinganyi ntibwemerewe. Hariho ibintu biriko biraba atamana yigeze bitegura. Imico mibi yadutse muri iyi si bifatanye rero nuko iyi si nayo yabaye ntoyi, yaratubanye ntoyi. Ubu umuntu ari ku birometero 100,000 arashobora kosha Umurundi kuja mu kibi. Hari imico mibi, iyi mico ngo abagabo n'abagabo barongorane, ngo abagore n'abagore barongorane. Ivyo Imana yarigeze bivuga kaye? Ivyo ntavyo yigeze itegura, ni umuvumo. Kandi kibabaje, ubu hariho n'abantu bigisha ijambo ry'Imana, bamenyesha Imana, babishigikira. Ukaza wumva uvuze ngo abagabo n'abagabo barongorana ni vumwe, ubundi nawe ngo n'abagabo bobo ngo basambana ngo bobo si vumwe, nk'uko umenga barangana. Ni ibicumuro vyose, mugabo hariho ibicumuro vy'ivumwe. Tube tuza turasoma ijambo ry'Imana. Sodoma na Gomora zabomotse kubera iki? Muracumura mugahagera aho Imana ivuga iti urashitse ku isimbo y'inuma, aha sinihangana. Hageze ku cyaha c'uko abagabo n'abagabo barongorana, abagore n'abagore bakarongorana, iryo nivumwe Imana ntishobora kwihangana. Ndabasavye mwebwe Abarundi, twamirire kure emwe tukigira umuvumo twese nibara. Umurundi yava akagera n'ahazoba ari muri Amerika aja muri ivyo, tumuvume, tumugire ikivume muri iki gihugu cacu, kuko nivumwe abatuzaniye, nivumwe abatuzaniye. None twemere igihugu cacu kivumwe? Ntibikunde. Ndagaruka. Turicarana, ambwira ati siko nifuje ko turarana. Ubwo nturayafite se? Arangije ababaza ati nangahe? Ndayamuca. Ndamubwira icyo gihe nduba naramuciye nka 30. Kubera ko nyine nabonaga akiri muto, nawe batubwa akiri muto wasanga atari burekure cyane. Arangije arambwira ati se, ndabyibuka, arambwira ati si 10 ntago wayemera. Gukumva rero narakiriritse, maze kubyara abana 3, ntabwo nari nkiri mu birere hejuru, akora ko nari ngisa neza. Ndangije ndijisha, ndavuga ati wagize Venice. Aravuga ati yenye afite ahangaha, ndakugurira ko kunywa uradaha wanezerewe nta kibazo, kubita 10 ryanjye. Ndamubwira ati ndangije kubyina, ndamubwira nta kibazo tugende. Turagenda turararana. Turaranye inshuro ya mbere, ndabyibuka twaraye dushwana ngakorera. Ise byibuka. Niyo musabaga gutyo se ngo mukorera? Twakoze bwa mbere, arambwira ati ibya Tridasi narabivuyemo, reka dukora. Ndamubwira ati oya, ntabwo turashwana. Kuko twagiye dukundanye, ahubwo tugeze muri sije yo gukorera turangana. Arivumbura nabi kabisa, mbona karirikiriki, ngo nagize umujinya ati wanda, ariko mutwara neza. Turongera turuzuzanya, ariko ntitwakorera. Rero mbara mfite ubwoba, mfite abana 3 ariko ntabyazi. Mfite abana 3 nidukorera ahita ntera inda nongere byara umwana wa kane. Ntoya nta nubwo nzi, nta nubwo uzi nimba ndi muzima, nanjye sinkuzi, sinzi nimba ubuzima bwawe ari buzima, none uratangiye ngo dukoreraho. Ikintu ngoma ndakumvishe cenda gusigurire. Wewe uriko uravyara ubugeze mu bana 2, nabonye postinga ngo heruka kuvyara undi mwana, sinzi ko arivyo. Nimba arivyo sawa. Mu Burundi ikintu kitemewe ntikiba cemewe. Akarorero, birabujijwe kunyonga imodoka wanyoye. Birabujijwe gukoresha telefone uri kuri vola. None ntibabirengako? Ntihari abantu birirwa baracibwa amande ya 50,000 kubera bafise telefone ku mavola. Mugabo suko vyemewe. Kandi muba mwavukana bose iwanyu wibuke karowe wagorana. Sukuvuga ngo abavyeyi bawe ntibakuretse. Gushika no munsi raba warahumvye. Wahumbiye igihugu, humbira n'abavyeyi, humbira n'umuryango. Suko abavyeyi batakuretse, barakuretse. Biratandukanye nuko so wawe na mama wawe bokubwira ati mwana urira mushikawe. Mugo bakubwira ati Chimamanda uyu ni mushikawe, ntuzupime kwegera. Biranabujijwe. Nico gituma twakuze batubwira ati mushika igishiki na gisaza bavyara ibihume. Mugo mu Rwanda ukazona akarorero ntanzu nyumve. Gashavuga ati igishiki na gisaza birarekuriwe. Ivyo bihugu ntibisa. Twe mu Burundi ubutinganyi burabujijwe, homosexuality irabujijwe. Mu Rwanda ubutinganyi burarekuwe. Urumva kwanza iyo ni difference ya mbere. Mu Rwanda bikorwa ku mugaragaro. Ja kuri internet wandike ya majambo yose agana ya majambo ndora gitsina, ndora busambanyi. Urabe abako hagira haza no mu Burundi rumwe kuri YouTube baguha. Mugaba ama televiziyo online yo mu Rwanda nivyo avuga nivyo yigisha. Ngo giruku n'ubushize narayibabwiye. Mu Burundi nta mwana numwe w'indero ntona ngo mu Burundi barasara. Urazonyereka video y'umwana wo mu Burundi kazaye karavuga ati ngo kubitaha, ngo koraha, ngo bagira uku, ngo ego ngo muri rijoro ngo naringa hano ngaha vyagenze uku. Nta namwe uzopfa arabibonye. Zikurura uce mu kirere, uce mu kuzimu, nta namwe ivyo bintu uzopfa arabibonye. Mugabo mu Rwanda ni yareze. Nuko ntarekuriwe, nuko nagenda bishizemwo muri kino kiganiro acavuga ati washatse kwesita abantu bagukurikirana canke bagizwe nuko ngo biruzuye. Mugo turagerageza kuvunagura. Reka nge kugira sinicisha abantu amajambo, reka ngenda shanga ama passage amwe murabe. Reka ndabereka aho Kagame yivugira ko ubutinganyi mu gihugu c'u Rwanda buhawe ikaze kandi atakibazo na kimwe bimubwiye. Hama ndagushiremwo uraho mukuru w'igihugu ahavuga ati oya. Hama ndagushiremwo ndakwereke ukungene mu Rwanda ubutinganyi buhari, bavyivugira, babibayemwo kandi banakubwira ati tuzo Mosherame. Uri kuri defanda oh abarundi murufata umwanya umufata umwanya muvuga u Rwanda, we nufata umwanya uvuga u Burundi bukompara n'u Rwanda. Nubu twarakubwiye ni wagashona ukavuga ati mu Burundi bimeze uku, utavuze ibindi bihugu natwe tuzovuga u Burundi gusa. Mugaboje mu Rwanda bagize uku, bagize gute? Ushaka natwe dusinye ubutinganye kugira twubakirwe stade. Nuko stade ngijya iwacu inguvu indugumba y'abarundi, indugumba y'abene gihugu. Ngijya intwari. Mu Rwanda stade yabo y'abanyagihugu ni yahe? Para kuza turirimbira nakubwiye ingeso y'urugo ntiyubaka urundi. Twebwe ntitwirukira nta kamaro n'umukuru w'igihugu navyumve n'indongozi bafashanya kurongora igihugu c'u Burundi. Ntidukeneye twebwe abarundi igihugu ciza giciye mu nyo z'abatinganyi. Nta gihugu dukeneye c'ivyo vyose mwiyumvira ngo vy'amagrate ciel, vy'amadrone, vy'ibiki biciye mu butinganyi. Nta gihugu ciza dukeneye biciye kuja gusesa amaraso muri Kongo no kunyaga. Kuva mu 96 biba Kongo. Ugashoza kuduhayira ngo bakora amabarabara. Kuva mu 96 bahabwa imiliyoni 60 z'amadolari. Ona amafaranga menshi cyane. Ugashoza kutubwira yarakoze, yagize nibaharure baraba imyaka maze ahabwa ayo mahera na kabira. Bace baraba n'ivyo yoba yarubatse. Bidaciye no muri budget y'igihugu. Urayeka ayo mahera nta nirobo nta nayo kwezi na kumwe yoba yarubakishije mu Rwanda hajya ayi. Rero yuko urakompara Burundi n'u Rwanda turatwenga, turaja ngaho tukumviriza tugatwenga rwa ati igihugu n'ikigangabuke. Mugabo turabitahura kuko kuca indaro, ukuca uburaro, ukuca ngo nationalité twaravyumvise. Nico gituma rero nka wewe bakagenda ba Pacifique boho mwatubwiye ngo arona diaspora tutsi twaratangaye. Ariko Imana n'ubundi ni kwikora igendera bagaragaza. Mukajangaho mugwanya aba diaspora bako baratora aba diaspora. Ujya mu diaspora. Rererere ndavye ntambara mwagwanyije umurongozi wa diaspora hari. Mumwambika ibara, muratse kungere mwagwanije wa musore yubakisha amazu Fabrice. Yo ni gisuma. Rererere yarije nani isoni mugira. Ukaja ngaho ukadegaje gumufye turavye indimi umengo ni inzoka irikira kurikira imbeba. Ugumufyeta iminwa n'umuntu w'umugabo, ufyeta iminwa. Ukaja ngaho rero nawe ngo urafise ibintu uriko uravuga, uriko urabwira abarundi. Buryo wowe uraraba post zawe ukaja mu makomantere ukaraba ko hariho n'izina mu Burundi gukomera amashi. Wewe ukangwa nawe abanyarwanda baza, hey, uratuvugira mon cher ami. Na jewe nubu nyene nohindura imvugo nkavuga ati Rwanda n'ukuntu bose boca bahindukira, barya bose bazi wawe na jewe wanje boza bagakoma amashi. Uri umuntu w'umugabo, uri umuntu w'umugabo, uri umuntu w'umugabo cafuze iwanyu, uri umuntu w'umugabo uhagarara ku maguru abiri ugatuka indongozi. Aha mugacu garuka ngo abarundi uraza kumva ngo ngango imbonera kure, uraza kumva ngo ngango abarundi bipfa mutima, baza mu makomantere bakagutuka ngo bakagira ngo abarundi ngo nugutukana no kugira iki. Ja mu maposti yiwanje kuri TikTok, uje ku maposti yanje kuri Facebook, uje ku maposti yanje kuri YouTube, uraye ibitutsi bihari. Nta murundi numwe atukana nk'abo banyarwanda uvugira, nta numwe. Kanatsinda n'ivyo reka batukane. Ndibuka ko bahora baturagirira inka, bakuze bari inyuma y'inka, kandi turabizi twese, nawe urabizi ukiri ngaha mu buci bitoko, baho mu cibitoka aho hepfo kuri rya barabara ridahita hari inyuma, urabizi ko baba bakubwira ati uwo muntu atukana nk'abaragizi. Nta gitangaje, turabitahura, niko barezwe, kandi ndero y'umwana ituka umuvyeyi. Rero wewe kubona woja ngaho ngo uriko uratuka igihugu c'u Burundi, uriko uratuka abakibamwo, uriko uratuka indongozi, ngo uriko uravuga ngo kugira ngo bigororoke, kugorora umwana ntibabanza kumuvuna. Mu gugorora igihugu c'u Burundi ntubanza kugituka, ntubanza kugisevya. Mwibuke ko igihugu mu kukiro mu kugira bagitemberere baja kuri internet kwandika. Ibaze imisi yose bagiye kuri internet kwandika u Burundi bagasanga ivyo mu postinga mutuka u Burundi, ninde azogihonyoramwo? Nta mpamvu gaca muja ngaho igihugu ntikigenderwa rimwe mu bituma uwo sasa amavyi mu nzira umuntu aza gucamwo, hanyuma akaza agasangana isazi gusa, ugaca uvuga ngo iryo barabara ntibaricamwo, canke wewe wasizeho amavyi wogenda urakivuga nabi ugituka ugisevya niwe utuma bakitagenderwa. Rero twe abarundi twarabahinyuye, mwe nta we Chimamanda nta jambo wovuga ngo rimbabaze, nta jambo wovuga ngo ribabaza abarundi bacuranutse bazi ico bari, nta jambo Pacifique yovuga. Mbe ko musigaye mwandika mufuta, ko musigaye muteye isoni, nta muntu numwe ariko arabumva, nta muntu numwe ngo mugomba gutera upostinga ibintu bitagira umutwe n'amaguru ku ma Facebook n'ahandi, ngo barundi ngo barushe n'intwaro ngo ya CNDD-FDD uko nuko nuko. Wewe wararashe, wewe woraza uburemere bwa karashe, wewe nzi wewe kwanza wakuze uri kamuri, wakuze utumva, nta masasu namwe wigeze wumva. Wewe wakuze uri kinyamuraga, uri kimeme, nta masasu namwe wigeze wumva. Rero umuzungu kazomukecuru aragutabaye, aragutoye muri ya marerero wari urimo, agutwaye hanze arakuvuje, ugerana hariya muri Amerika uramuhemukira. Umuhemukiye kwera wirukiye ico kindi kimeme c'iki Nigeria ari we mubana. Nguyo nawe witwa ngo urumugabo rero ngo uciye ubwenge, utaye izina rya so na nyoko, akaranga n'umuco w'u Burundi uravyiyambuye. Nico gituma tutatangara uriko urashigikira ibihugu vy'abatinganyi canke uriko uravuga ngo mu Burundi ngo bimeze ukuntu akuriye. Wiyambura izina rya so na nyoko, umugabo muzima nka wewe, umugabo muzima nka wewe ukiyambura izina rya so na nyoko ukagenda kwitwa Chimamanda. Kuva ku bami, kuva Burundi bwarema, hari umurundi yitwa Chimamanda baho. Nubu nyene naho ja kuri Google kandika Chimamanda hatonda aba Nigeria. Nta soni ugira, ugacuza nkaho uriko urahanura. Daboro banze wihanure, woje gukura ingiga mu maso y'indongoza yo watanabonana neza. Wewe vugira cingero, uvugira abanyene bagukomera amashi, wironkera izo views, wironkera ko karasiyo, kuko nta kazi ukora wize icongereza honyene ukungena ukivuga. Je sinzi kwanza hari abambajije ngo burya vuga icongereza ikirundi ntuzi, ikinyarwanda naco nyene twumva ucisha ko nyene. Raba no kungena postinga ibintu wandika uriko urapostinga ni ibintu bitwengeje, titre z'amapost yawe ziratwengeje, ukuntu ukora we noneho umuntu nawe rarakuvuga ntiyoguhetsa, kandi umuntu agiye arakwishura wewe aba ariko arakudugiriza icata, kwishurana na wewe sinzi sinwe none abisigura. Wewe rero tuza abarundi barakumenye, ahubwo navuze n'amajambo menshi, reka mbanze ndakugaragariza ivyo uvuga ko bidahwanye n'ivy'igihugu ciza cacu c'u Burundi.